El monosílabo. A-E-I-O-U. A-E-I-O-U. ¿Un mono que habla? Ajá, ajá. ¡Guau! ¿Y sabes leer? ¡No! Es muy fácil. Yo te enseñaré. ¡Sí! ¡Ya sé! Te llamaré el monosílabo. ¡Aprendamos a leer! Ajá, ajá. Aprender a leer, muy divertido va a ser. Con el monosílabo verás qué fácil es. Vamos, ya es tiempo de comenzar la lección. Al, el, il, ol, ul. Va a comenzar. ¿Estás listo para aprender una nueva sílaba? Ajá, ajá. Muy bien. Hoy vamos a aprender las sílabas que se producen cuando unimos la letra L junto a las cinco vocales. A, E, I, O, U. La A con la L suena al. La E con la L suena el. La I con la L suena il. La O con la L suena ol. La U con la L suena ul. ¿Puedes repetirlas? Ajá, ajá. Al, el, il, ol, ul. Las cinco vocales junto a la letra L suenan al como la palabra altura. El como la palabra clavel. Il como la palabra fósil. Ol como la palabra frijol. Ul como la palabra baúl. Al, el, il, ol, ul. ¿Puedes repetirlas? Ajá, ajá. Al, el, il, ol, ul. ¡Excelente! Ahora que ya sabemos cómo suenan las cinco vocales junto a la letra L, vamos a intentar leer estas palabras. ¿Cuál sílaba se forma si unimos la letra R junto a la vocal E? ¡Re! ¿Cuál sílaba se forma si unimos la vocal A junto a la consonante L? ¿Cuál palabra se formó? Real, real, real. Bien. ¿Cuál sonido se forma si unimos la letra F junto a las vocales I y E y la consonante L? Fiel. ¿Cuál palabra se formó? Fiel, fiel, fiel. Muy bien. ¿Cómo se pronuncia la letra U? U. ¿Cuál sílaba se forma si unimos la letra T junto a la vocal I y la consonante L? Til. ¿Cuál palabra se formó? Útil. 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 Muy bien, monosílabo. ¿Cuál sílaba se forma si unimos la letra S junto a la vocal O y la consonante L? Sol. ¿Cuál palabra se formó? Sol, sol, sol. Muy bien. ¿Cómo suena la letra A? A. ¿Cuál sonido se forma si unimos la letra Z junto a la vocal U y la consonante L? Sul. ¿Cuál palabra se formó? Azul. ¡Azul! ¡Azul! ¡Excelente! ¡Lo hiciste muy bien, monosílabo! ¿Te parece si hacemos un último reto? Vamos a tratar de leer tres oraciones. Recuerda, la A con la L suena al. La E con la L suena el. La I con la L suena il. La O con la L suena ol. La U con la L suena ul. ¡Ajá! ¡Ajá! ¡Comencemos! ¿Cuál sílaba se forma si unimos las letras E y L? ¡El!
¿Cómo suenan las letras T, R, E, B, O, L juntas? ¡Trébol! Bien, ¿cuáles palabras se formaron? El trébol. ¡El trébol! ¡El trébol! ¡Muy bien! Ahora intenta leer las palabras que faltan para terminar la oración. ¡Tiene cuatro hojas! ¿Qué dice la oración? El trébol tiene cuatro hojas. El trébol tiene cuatro hojas. ¡El trébol tiene cuatro hojas! ¡Perfecto! Vamos con la siguiente oración. Digamos las sílabas una por una para descubrir qué dice. Ese niño es muy alto. Ese niño es muy alto. ¡Ese niño es muy alto! ¡Muy bien! Sigamos con la última oración. La miel es muy dulce. La miel es muy dulce. ¡La miel es muy dulce! ¡Lo lograste! ¡Felicitaciones! ¿Ves qué fácil es leer? Ya conoces las sílabas al, el, il, ol, ul. Ahora vamos a cantar una canción para que recuerdes las sílabas. ¿Qué te parece si invitamos a nuestro amigo Nicola Cavernícola para que cante con nosotros? ¡Ajá! ¡Ajá! Nos volveremos a ver para aprender más sílabas. Adiós, monosílabo. Adiós, Nicola Cavernícola. Al, el, il, ol, ul. Ajá.